Ketanat Public Works Department nega siningkong kelas Siew bailutksan syakipat nongrep kibla 2 ekarep karyang bersisnam kinti namar kejing penjulor jong ketanat habasna surok. Kini kejing penjulor kelajia hakiling hakaba hakathan pintornen jowai kebajana kejing snai kusurok jowai bypass natre yong riang syakli tersi. Ketanat PWD kelas Siew kini ke bailutksan nega sengi bat kularu banchna penkhoj bat penchna bhai kiling hakaba. Kini kiling hakba kila julor na kajing syatap hakimau berkisiap bawan rong ke hakapon liur. Cisin perkat mong untuk sen yirap ki. Kamu ong ilir siang tu itu PWD kam em ke skim ni bentau yirap ihe ni. Rei ibor jing heman em te ben sem rumah ku yirap. Kat bejo aja mai ibor ki. Terusnya kat kami mani compare bhai ni liang wada pengkoi ki keliar. Le ken lang berkata ke paisa ki, berkata ke daulek ki masnya rap hier kat hi kosa. Lem tok sen lah. Warok ni ki warep dia yok lang lagi. Dia bentar lang ki warok kat kam ki wa. Ya dep ke kata aga hali. Kan mut harok ki. Emi kat bingut. Kat bingut dah. Kat bi tre kita. Warok dia yok lut hi kita. Ya kesenat PWD lami kemandu Executive Engineer ke Jowai Central Division ba H Nengnong baru Assistant Executive Engineer ke PWD NH Subdivision Jowai ba O Thubru. Lioi bisket kekam dalaga cekamat Handai haperdi wala luti em gijing tut itu ini te jisket kerkam ikam ram tak PWD Islam wadap kau penkerja ini siap ini kendau ni mah dan rai halor wa em kita gijing penwit itu ini te habdu cuk sungai cepor te yuluti ni semat hadin wadai pembaik ke office wadliang ke DC department tu wi witri heli wi rep ora. Ubak Thubru la pentip berketanat keladap ban marmot ya kanala ke belatip kum liar pamkam hendrai namar ki babun kidau kam simnala ban penkhoj bet penchna bhai ki lyngkha. Ula pentip ru bakadhar construction company ke bapintrai ke surak bypass kelap persyang banyarap ki nongrep da ka song pisa bat ban penkhoj ki mau na ki lyngkha. Ha ka chi tok wa ka te ka khandau ko na ning kat wa yen ye da persyang ule cibun ki palasai ding ko da bui ya uyada ya jing tot yang te khandau te henrei ngai i wa to wa hagini ki snam ki wa dawan ta mjau re de tot re de khandau semlum la te la da jawa dang em ni wadang tot cheni wadang kata cheni te ye te la i ular re i wa to ya kre lang hi te kat bajok i bor i te man u ya pai lang hi khnang wa ya u lai u kata chu chu ka ye ki hali